C'est bon là, c'est ok, marahaba mendji. Marahaba mendji, wangalizi wandzani wa SDN, ngamdjo riswamihi ristahamili mbapvi titi. Rangaliye ka est-ce que esonge djao. Voilà, esonge djao. Bon, narindjiye ba, nda ila combat. Kao, si uhamba ukana, continuer combat, ba inge ukazwa shono ndengo tapalo. Henesa ya mwanadamu urespireo, henesa shababi urespireo, continuer combat. Ili ridjitsahe. Apvo nge wangalizi wandzani kao ngamridungao harumwa SDN, Comores Dunia News. Ze habari za Ikoni na Moroni, na zila mbawa zontsi ikao si usharikiana. Ngamdjoka si usharikiana na mbawa zindji hama nde Chaîne Libre des Comores, ACMC ya Mbeni, Mongoze FM, Nyuma Shiwande Hatru, Soldat TV Plus, Mtsamdu 77, ze habari za ntsini mwa Panga, ze habari za Mirereni. Mbawa zindji ikao si usharikiana hama nde Radio Kokot, wadjau. Habesheleya ngamdjo ukana, ngami pvwadzima damne mwanama, Joe Star Joe. Joe Star Joe, mudiri jimla wahe le daho la Comores Dunia News, djondro Ufarantsa. Sa tombe mwanama Turki Malitso yadja, ngodjo zitumanye mbapvi. Eze ndjema kao ye mwana Mkomori ngufanyiwazo, ne le daho la SDN Comores Dunia News. Haswatani ye mwanama, ikao, mana mwananya mndru tsi paka mndru ala mbaya ndzima, paka la mba ndzima. Joe Star Joe, ngasi harumwa unyanya, ukana, ye kana zahahe, mi kana zahangu. Nge Farantsa ngufanyo ezahahe, ngamonao ze juhudi yazifanyao, ha usaidiye mwana Mkomori, ha u éduquer mwana Mkomori. Djeli kao mi ngami hunu, nganifanye mbapvi kao, nde na shida mana, ngapvo waitsangiyao ze mali, ngapvo watsangiyao ze nvuu, ngapvo watsangiyao ze fikira. Yapvo nge, tsoko djandjeni mweneseni ukana, ngasina mpango ikao ngamwadjuwao, ngamudjuwao ukaya, mpango wa uswadakisha wa Komori. Ngasina mpango wa uswadakisha wa Komori. Si tu wa swadaka, si udjo saidiya ndrongoo zindji. Mono, djo hadja pvanu kada handani, hadja kada pvili, wadjufu muo, wananyasi, ikao, ngamdjo nswamihi emo, heli kao eka hadja pvanu si warenga, riwarengeza, riwanika shahula, riwanika shovaya. Zinu piya ndo tsotsaha rionese, ya ukana mwana Muislamu, lazima yandze mwana Muislamu hama ndaye. Yapvo nge ngasina mpango ikao, si uswadakisha magari. Ngamonao ye 19 inu. Kao mpango uwo, tsi zindji, mi ukantsi, dami ne mwanama Joe Star Joe, Joe Star Joe uka Farantsa, tsika hunu, ribua mpango mdzima, renge masihu madzima, mana ngamdjoka Joe Star Joe, ze hazi zahe, shanti yalo nisho, ye magari kao yalo nayo, baanda nguhuzo, ha urahisi, sha msiduwaze ka si udjo saidiya, si udjo saidiya mwana Mkomori, si udjo saidiya gari. Ngapvo kao una bizarre, ngapvo kao watapvasa kwatsuamini. Ukana intsikilo ya ntsohole, hau intelefoni, sha gari la kamili. Ritowa magari manga yatimizi sita, fukare ngaendao. Ritowa Scenic, ritowa Citroën, ritowa 309, ritowa Mégane, ritowa magari mendji. Yapvo nge, mengoni ne magari ikao riyatowa, ha uswadakisha, risaidiye mwana Mkomori, le 19 inu, sa tombe inde le gari la mwando, ratowa harumwa ye swadaka. Yapvo nge ye swadaka iyo, yeka ido kana ndrongoo zindji, si uona ka we abonné wahatru, yo uridunga, yo urihishimu, si ufanya mpango, ritsauwa mdzima mengoni ne ma abonnés wahatru, rimkusudiya gari. Yapvo nge weyi mdzima mengoni ne ma abonnés wahatru, rimkusudiya le gari linu, halipvahiza, tsa linu ni sali waswili leo. Ngamonao, wananya tsa wanu, bo mwana mabese, tsengele mbapvi titi hunu. Ngamonao wananya tsa wanu ikao, wandru wadja watowa le gari ho duwani, yapvo nge, ye magari riyatowa mendji. Sha, ngapvo wasa wapvahiza, raha tsi waswili yalo ndziani. Ngapvo ikao ngayo Farantsa ngayendesiwao. Yapvo nge linu, baanda lapvahiziwa, yapvo nge lisali waswili, ngamonao wananyasi, wasa wadja walitowa, yapvo nge ritsokotsaha dje ritowa ushahidi ya ukana, yala magari ikao ye Comores Dunia News. Ye mhuu wahe Comores Dunia News, djo hondro Farantsa, Joe Star Joe, mana ngasi waili, ngapvo Joe, ngapvo na mimi Karim. Tsa linu, alhamdulillahi, zinda zile ikao ngarandzao ritsangiye wana wa Mkomori. Si uhamba tsena, ye magari ikao si uyatowa, harumwa ze swadaka, si uyanika wa Komori. Si udjipviwa, eka le gari lidja Komori. Mana si uhamba ndro eka lidja Komori, ngalidjo faidishe mwana Mkomori. Tutomwe, ngamdjo kaya owana ngo lekoli, ngalidjo shinda lipvahize, mwana ende lekoli, ngodjo djuwa, ukaze kopo yapvo ngamdjo kaya, linu gari la maesha, ngamdjo kaya 19, Lo gari la maesha, gari la hazi. Apvo nge le gari lisali waswili, uwenyi, beseye, ngatsodjo para mbapvi, ye mdru ikao nda hundre swadaka inu, ritsomwisha mbapvi ha ndzia za mantelefoni, mana ngatsoka o mdru lo pvondze, sha wonde ya bahatisha ye swadaka le gari, djo mkinisha rimpare mbapvi ritsomwishilia mbapvi, hau pveshelea marahaba. Apvo nge beseye ndo tsona mbapvi le gari, tsali nusa lo tsengela mbapvi hunu, wone le gari, lisali roha, ho duwani, leo, rimwambia nukana, yanu magari ikao, ngayo Farantsa, ngarihuzao, mdru atse zite honi para, hau para djo stari djo. Uliho ndo hule gari la 2 millions na 3 millions na 4 millions, djo kiri o hatru dju, ulihule ha 1000 euros, gari la 2000 euros, par exemple, hau la 5000 euros. Sho hatru dju, hosoni mwa djo stari djo, ngodjo lihula ha 2000, hau 2500, hau 1000 euros. Sha izo pia, yo ndo tso saidia mwana mkomori, hama ndizo ikao djo stari djo yo hamba, apvo nge alhamdulillahi, ngarombao, ya baki tsena ya pvahiziwa, ya waswili, yadje, apvo nge si ngaridjazia, ho saidia mwana mkomori, ngaridjazia ho towa ze swadaka zinu, apvo nge ngasina projet yale yapvo, ya ukana ngasina magari, ikao ngarandzo riyatowe, rimwambia nikao yo si yatowa bure, yo si tso ya pva wandru. Sha pvo toujours, ndo tsomweleza ni mbapvi heni ndrongo itsuhana revenu. Apvo nge si wonesano kana, oliho ridje ritowa gari ya mandeli, karitsutowa hata pitusi, sha, ndeze dua Mwenyezi Mungu yarihifadhwi neze hazi za hatru, yaritowe harumwa ze hanywa, ze mapvanganyile, ya basa use, e mwanama djo stari djo, ze hazi yalo nizo, neze activité yalo nizo. Wadjau mimi, Mwenyezi Mungu yanitowe harumwa hanywa mbi, harumwa husuda, mana ngamdjo kaya, mwana mkomori ulona manongo mtiti, wotsobuha mdru bahi, yandza ndje ujalu, yandzo ya unde mana ke magari yanu, ngariyatowao, habadili hindri, neze dua za hanyu. Mtsurombea dua, Mwenyezi Mungu yaridjaaliye zandza heri, yarikusudiye heri, yaribuliye ze hazi zatru zinu, ze mendja zatru zinu. Yo nde mahaswada, yapvo nge harumwa muda mshashi yapvo, ngasina magari ikao ngaridjo yatowa tsi yale yapvo, ili rinike mwana mkomori, watsina hata condition. Rimwambia nukana, djo kiri kaya muzise. He, ele gari mdru partage, tsi ndrongo zindji. Si ufanya émission, si upanga mpango, ndami na djo, rikantsi harumwa ze nyido za hatru. Rangalia, uka kweli, mathalani, weyi abudu, weyi abonné wa Comores Dunia News. Yo udunge Comores Dunia News, yo ucommente, yo uricritique, bala hata ze critique. Yapvo nge si djo uona ritsungwa mdzima ba, ramba ndoyi, rimpara mwa telefoni, ramba ukana hubahatisha ye swadaka ya leo. Hundru gari tsalinu. Esa ila, heni mbapvi hanu uliyo, reka Komori, reka ngwe Farantsa, reka ngwe Bushini, reka ngwe Maore. Ngodjo djuwa eka ngwena mwananyaho Farantsa, mana magari nga Bretagne, ok. Magari nga Bretagne. Eka ngwena mwananyaho, yende Farantsa, yende yalirenge. Yapvo nge ngofanyo makartasi yaho pvala direct, yabaliye le dzina laho, unikwe carte grise, unikwa ze ndrongo pia. Esa ila, eka ngolendeso Farantsa, eka ngalibaki Ufarantsa, sha ho ndjema hatru si udjibiwa, eka lisi Komori. Hama nde mwananyasi ikao, bese ya mdjerenge kamera, umwakili. Ah, ngodjo niswamihi, umwakili, parce que tutomwete mwananyasi ngebi, ah? Ah? Nge mpare, mpare. Ayi, nge, wazee kwatsutsaha, he, ya, she, pvanu, nzengo ndjema, yetsi problème, parce que inu heri ye mwana mkomori, keri uhime pvayi pvala. Yapvo nge mwa Komori. Mwana wananya, wo ikao nde yahundra le gari, tsidjwandza bari hindri, tutomwe waonese furaha walo nayo, wahakikishe ka kweli le gari tsalinu be nge mlio nao, sha, wazione, wazambe wao wao, sha bon, nge droit d'auteur, yapvo nge yo haki, katsutsaha ya, he, elewa, mpare mwananyasi yapvo. Harumwa, bon, apvo nge anu hurengo, hunipveshe invitation hau? Ok, ngam accepte, ngam accepte invitation ya. Nge, apvo nge wastamili mbapvi titi na stamili mbapvi. Wastamili mbapvi, ye mwananyasi ikao nde yahundra le gari linu, ikao hapvo wananya walo Komori, anipveshe invitation, apvo nge ngamdjo mrenga. Bon, ngamdjo ka zinu zuma za mro makati ya ukiri, makati ya kaikiri. Eka yende ikiri, ngamdjo mwona, yapveshe marahaba, eka ngedja kiri. Wewe, inu Renault 19 ancien. Ikao linu gari ikao, haki mwana mkomori, parce que linu gari la hazi. Parce que ngasina magari ikao riyatowa, magari ya ukana, parce que kapvatsi gari litsona hazi. Kapvo kasi gari ikao lo kalifanyisha hazi, sha yo magari ikao ya matembezi, ya mzirengo, na. Tsi ndala magari ikao, ngadjodja utra mashaka ni nyinyi, mpaka rimwambia ni karitowa mendji. Ritowa Scenic, ritowa C4, ritowa ze Zafira, ritowa ze Mégane. E magari yanga mendji, apvo ngeri mwambia tsale yapvo. E mwananyasi ye demande yahahe ketsikiri ya hadja. Mwananyasi, ngamdjo riswamihi mbapvi, ngaridja kandza rike wale. Juste tsoko tsaha ronese témoignage ya ukana ndizo yala magari ikao ye Comores Dunia News, ye mudiri, udjihundro Farantsa, Joe Star Joe. Suswa dakisha, susaidie mwana Mkomori, owendji wasawa yapvahiza, yapvo nge, iso tombe, linu nde la mwando mwando ralitowa, le 19 inu, ancien, Renault 19 ancien. Sa inu lisa lidja, owenyi lo, wasawa wadja walitowa, yapvo nge ritso kandza djeri onese mbapvi, ukana namtsizie hodji abonné ha windji, harumwa Comores Dunia News mana, rimwambiani ukana yo ketsina ndrongo zindji. Hu abonné ye Comores Dunia News, wo uridunga, wo partager ze émissions zahatru, bien sûr, ndizo djo djibiwa, shele, yakana tso kire ndrongo tso djibiwa. Ha, nyi ukaya nyi urikirikite, nyi uripvesha ze message, nyi urandza, yapvo nge ze bahati zinu zahanyu. Ngo hundro gari la bure. Yapvo nge mwananyasi, bese ye ridumpare, renge harumwa appel, bese ngaridjo mrongoza djau, mana ye demande ketsikiri ya heya, mana rikandza rimuheze swafi djau, bese ngamdjo mpara djau, nimuheze haut-parleur. Naam. Mstamili mbapvi titi, na, mbapvi. Wewe ketsikiri. Sha, para inu WhatsApp au. Para appel bahi djau, utsipare vidéo. Marandzi, bese ye. Marandzi. Voilà. Bon, voilà, wende mwananyasi kao nde yabahatisha. Pvala hamba mdjini, kao ihapvuha harumwa mdji mtukufu wa Mbambani, harumwa Hambu, kao yenshi mbu Maore. Ritso mtamani ya le gari linu, baanda rihisi ka ye abonné wahatru, yo uridunga, yo urandza. Djeli ka wendji, ngapvo wanamshe watru Mumbeni, ngapvo yapvuha harumwa Domba, ngapvo yapvuha Mbude, ngo wendji kao, ndo wahundra ye magari yanu. Apvo nge nde mwananyasi, sha tsidjo hamba mwananyasi upara appel audio bahi djau. Ngonishiyo? Au, bon. Ata ngedjo kiri helilo, zingara djau. Zingara djau, tso harumwa weu. Voilà. Nikaze micro. Bon, mwananyasi, assalamu alaikum. Ngodjo rongowa mbapvi hakuu mbapvi, mana ngasi opareni, ngasi en plein air. Bon, le gari, alhamdulillahi, ilo kao uliparisa ha ndzia zaheze swadaka ikao ye Comores Dunia News, si utowa. Yapvo nge tsa linu, alhamdulillahi, liwaswili wananyaho ze famille, tsa wanu wadja walitola douane, ritsoko tsa ndronese. Ehe, yeba ngawena, ngamdjo riswamihi mana ngasi opareni ngapvo magari va-et-vient, apvo nge namtsozirenge yo mbapvanu mazundria. Ehe, furaha hindri ro niyo hau makalima hindri udjo yatekeleza djumwa na zinu. Micro ngiyo da. Ok, mwanama Karimu, tsipvesha marahaba mendji. Tsipvesha marahaba mendji, mwananyasi Juristari, unishiyo hau. Wewe ngenda, wo, ngenda. Voilà, tsipvesha marahaba mendji, mwanama Juristari Joe. Donc, Mwenyezi Mungu ngudjo msaidia ya hazi yahahe, ikiri ya hwanza Mwenyezi Mungu. Donc, mwanama tsikati yantsi promis ukana Mwenyezi Mungu akatsina mwa, endi bahisha hata liwaswili mdzadze hangu, mana ndidjo dikao. Donc, apvo nge, haina ndrongo pia Mwenyezi Mungu yadjo mdjabiliya zo, yazitsahe, Mwenyezi Mungu ngudjo mbazo ka Mwenyezi Mungu apvo. Insha Allah. Basi, ka Mwenyezi Mungu ngwana tsimwa, hata tena bazale gari lo, hata tsilelo Ngazidja na liko na douane tuko. Donc, apvo nge Mwenyezi Mungu naridjeze, yarisaidie, wandza Mwenyezi Mungu. Ridjuwe ze ndjema rendwa oka Mwenyezi Mungu arese. Marahaba mendji, yeba wewe, anzima hindri ikao ndo wazitiya harumwa le gari linu, harumwa ho dahoni hanyu. Ani haku, sisi wadjiri saidi zangu ya nzaya. Donc, nisaidie, nidjalie, haina mndru djaelewa, nisaidie. Ya unde mba yondu ya wuyade, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Haina udjombiwa riziki, ngamdjo msaidia, pvo tsata tangu, sha hususwa ilo pvapvo ifanye hazi, mdzadze wangu unde mba yondu yade. Marahaba mendji, baanda wananyaho wadja wahuhakili, warenge le gari, eba wahambia namnadje le gari, ça va, kapvatsi taabu, mana walendesa hata pvanu rizamba ngasi Djivani, hunu, ndzia ya wenda Zilimadju, apvo wasa walitowa rangu Duwani hata tsasi ngasi Djivani. Eba wahuzisa, wahambia dje le gari ngilo ha namnadje? Ouais, bon, sasa wao tsi chauffeur, hanambia uka c'est bon, le gari ngilo ndjema, hama ni kusi kwa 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 hanambia ka le gari ngilo ndjema, uwe chauffeur mwana matsuwa, hadja kwa hanambia ka le gari c'est bon, ngilo ndjema, katsina hata taabu itsoka yotsi. Ewa. Hama ngilo ndjema, katsina hata problème. Marahaba mendji, holiho madjanazi udjipvona zini, mana bese, bon, ngapvo wanadamu wendji ukandza waheya harumwa ze caméra, sha juste ndeledji, il paraît ce témoignage, mwananyasi, assalamu alaikum. Salam. Baanda ye mwananyaho, randza ridjuwe mwananyaho, mwanamshe waho, weyi ya parisa le gari. Mwananyaho wangu. Mwana mwananyaho wangu. Voilà. Shi da uzima. Idja nikusudia, alhamdulillah, na beka hundre bahati, ashinda hundre le gari. Djali rifanye ze tabu hiti, rishinde rilipve duwani. Sha, alhamdulillah, ze ndrongoo katsi mbi. Le gari heli walipvona, le gari nalipvona, ita katsi mbi, bara ngarina msafara hule. Apvo ndo wakati ndo kashinda ni nangalie ze mouvement. Sha ngudjo kaya mbote ya djamhuruni, apvo mkana shinda djusa ngapvo mna problème, kwatsi mna problème. Sha pour l'instant, rangu walitowa duwani hata leo hunu, c'est bon, mdjiviwa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ha mwiso, makalima hindri, initiative amanda yenu, holiho mwana Mkomori, ya ngusaidio mwana Mkomori, holiho shemeda na Islam, lazima kusaidiana. Donc, twafikira hindri, holiho kusaidiana ha kweli. Mi fikira be inu yo, ndizo hamba Bukarimu, fikira nda inu, alhamdulillah. Nguna mkushindiyeni, zinu zinu zikusu, ni madjitso mali ya rohe, zinu zinu ziheli hato, ya umma taati, hato siku Mwenyezi Mungu adjurudjengia. Ha, insha Allah. Mi tsina ndrongoo za hamba, ngodjo furani, ngodjo tsina nyuma, ngodjo ka, ndrongoo za la duwani, zo tsina ngu, ngodjo ka tsi hula, na iza hula. Apvo hata ndrongoo wa shule mdji, wanate makoshi, ndja zwa, hubamba makoshi. Eni papi za mdru, ngodjo kana mdru saze, koshi. Ok, marahaba mendji. Ehe, yapvo nge makalima ya mwiso, ili ridjo uzia, mwananyasi ngwambo dje. Ok, marahaba mendji, dini zingariliye, sela ni timizi. Voilà. Yapvo nge hama nde heli mwazishia, ye témoignage. Namtsizie ho ridunga, namtsizie ho djiabonné haku haku. Harumwa Comores Dunia News mana, ripangia ni ndrongoo zindji, ngamonao, djo, équipe ya irenga, hau isaidia, holiho muhimu. Ngasina projet zindji kauri zitria, ngamwona kaka ngasina mabisikileti, tsidjuwa ze kabala ni kani nyani. Ngasina mabisikileti ya tsuma shashi kao, ngari ya valitsao, ngari ya valitsiwa u conseiller, mutsuke mabisikileti yayo, yao djohanere yayo, sha yao ngamdjo nikusudiye, toujours nde mwana Mkomori, msaidie. Mimi tsifikiri ya ukana, ngamdjo nangalie wanazioni, ikao mathalani mazioni, uyenshi Zilimadju, usomo koleji ya Mbweni. Apvo ngabidi rimsaidie le bisikileti ilo, ili yashinde, yapvunguze zila transport zila na wili. Au, mathalani, mwanama Turki, mathalani, mwanama Turki, na wapesi kwa mwambe we mdru amana, we mdru mwanama, ikao, no mdru letera, yandzo ya lera ngo Mbweni, ya parise elema ya djiri, Volovolo, yapvo ngo obligé, wala mimi, nime mabahati, nilifikiri mbaba, parce que mimi, mana kao, ngamina bahati ya ukana shida nimnikeni hapvwa sijui yona, pvoka ngamina mamaye, ngamina chombo. Yapvo nge, wotsi moto, chati haba. Nga kariena bahi, ngapvo ze vélo za électrique, ngapvo ze vélo bahi za upedale bahi. Par exemple, tsini kamna shioni. Sha ngapvo mdru hazi tsena, na sha mdru wa maturki. Mdru mwe shombweni, par exemple. Ha, we mdru hazi, we mdru wa matangazo. Hapvo sasa djiri événement, au mathalan hapvo sasa mba business, ilo événement ya jenda ula. Sha pvo ngodjo renge bisikileti ila, ili ha haraka, mana ngamdjo ze bouchon, ngamdjo bouchon. So kasa ngamwone bouchon, wone ngamwone bouchon yu. Yapvo nge, wola wa Bonzami, wandzo ende Volovolo, ngodjo fanya 30 minutes au 1 heure. He bouchon. Sha ukana mba bicyclette, mwelewa, usaidia. Bana mba Turki, odio kama ndio mnawe, ngani baye. Ashe, sisi tiwa, sasa fanya nini? Ya, ukaya, yosta, oh. Ndio kaya, wana sema kila kaya. Msaidiwa, wamenga, yo sarzo, nesendere, kapsiri yao, ina matendo ya nyumba. Ya, na ndio kana sababu sisi karibu na nyumba, ndio mtu mara, ndio mtu mara, ndio bangu. Wa, so, ndio karibu na nyumba. Abo churi katoma, kama bisiketi yacha. Kaya acha, kaya acha, ba, simwona mwanzao, simwona mwanzao. Abina abo, ndio, sasa, kata sasa, wafanya, apenda usura gari, abina abo, nataka sisi bahati. Voilà, ya munge ha mwiso udjalizie, harumwa muda mshashi pvanu, ngasina ze swadaka ikao, zitsanisa nyanza pvanu, ngasina imagari, na mtoto wa gari ni meli pvanu, ya munge tsi mablanikana, eketsi na zinji. Zoze safira hizo, ze upeni pia, iko ngasina zo zitowa. Apvo ngamuna mama mshangu, Lady City, wenda ngoni, ikao, ya muda swadaka. Apvo nge Lady City, zofanya makomentari yapvo, ufanye témoignage yapvo, ya wote wao, Lady City. Wende ngoni nona sho haki kao, wende si habari sa ila C4, C4 ndjema ya nyumeni, hasa ngeni yo, mtsoshireke mwana isme ya bahisa, wende siti kwa tufanya na koma yapvo, senge ni wasate rende, apvo ngeni uono, shade tsoka ya ngani para wani karujo timiwa, ikeba gende tipaka, parce que c'est shahani, karujo ni mkeni meni mkeni, shari jo timiwa, ikeba gari yanu, ya sipo mo, amane mwananyasi, Bambani hangu ya sasa, sisi bisiketi hakusudia, tsatsa hahe, ufanya hazi, tutoke na tutoke na bakuzi. Wananyasi, kursi, wana ule koni. Apvo nge, tutimiwa, magari na yatowa. Na yo tuku yatowa, baada banu. Nje, ya sisi komo, ya jari faidishi, na tena sisi faidishi. Kwa sababu ya nini, tutoke bayoto. Wale hao. Na tsena ha mwiso. Tsena, tsena nde misikati. Ito mkaleshi ya nila, mkera mkweli. Mkweli yo magari ya hali, tsena bangu na bangu. Yo magari ya hali, mana ito kiri mwana tayo. Mana mkosa, na kama mkera magari, mkera komande, ale tsi komande. Shanga rambao kaya, sisi, mdacho, hasa tandami. Parce que mi ndo uko utowa. Djo yande magari ya hende zamani sana. Sha mi ndo uko kusudia mu. Djo katsudjuwa ula hala dau dau. Nidjo ona ka kweli ya kuna wa ndani. Tsikubale gari. Apvo nge hodjalizie. Ula tsimuzele gari. Tsika no karani. Apvo nge djumba luka sora. Apvo nge djumba djumba. Tsidja kaya mfanya kita ula. Tukali lo yesha kama hajana do montsi. Sha. Na mi nadzo. Uswani dami ni. Na kuona na baka wende mwanama, au weyi mwislamu, au ya mbona mwana mtele gari. Heni ya cho uzale gari, sika no karari. Le gari, ngarandzao, ike, lifaidishe ze famille, lifaidishe, haswa tani, ike Komori. Zangati Farantsa, mpaka ike Komori. Shenje na leka ike Komori, parce que le Komori, le tambi yo Farantsa, kama kama nyarma, rehema, kama kama sitamu Farantsa, shanga nyarma, rehema, kama kama gari ya, ndio Komori. Apvo nge sirenge wakati mwindji, ndio ndakadza wakati, ndakadza ndenge wakati mwindji. Apvo nge ye Comores Media News, yari mbeshe le yaoni marahaba, ye Comores ya Sumaririka, ye 64 plus abonnés, ye kaya na iwala, na msijie ondjia, na msijie ondjia abonné, na msijie o partage, msijie tsena eka abonné, msijie za wakati notification. Parce que notification ila, ye notification eka active, ile chochote za kaheni, zola wana Comores Media News, mziparisi, ile baraka ngari, msijie wa heri. Notsa samaha, ikari ndengani wakati, kutoka yanga bwana hero, ni mtsizi ho rikikite, mtsizi ho rongoza, mtsizi ho rishangiriya, uri wanga sikana hasa kundani, ngarudjo msaidiani, ngarudjo msaidiani, ngarudjo msaidie, yo rikikite, yo riyeshelezisa, mtsi abone hawitsi, na ngeni wa parse magari, ngari mshio heri, heri, ike nayo, yo ufanye taxi, kashinda uleze mali hizo, Meni ya hantsi dahoni, suhale magari yayo, watsuko tsoka na tabu, zimba kone shari na shari za hantsi, hizo hizo, ikao ngadjo kusudiani. Yapvo nge, ye Comores Media News, chaîne libre de Comores, Asa M Sembeni, Radio Kokot. Izo ndo masipakari siku pia. Habari za ndzini mapanga, yenyi mashiwa nde hatu, yenyi mashiwa asekwe, e Sultan de Plus, e Sultan de 77. Yapvo mina mshiwa mredi, ikao nusaidia, nitoa sadaka hasatan, ya association ya darasa ya Jibril, na Musa Adamu, na mzidi, usaidia mwana mfumo, hata mpaka nda yapvo, ngarudjo onana, harumwa barnamaji za saya, msule gari sa ile, sa ile. Siya ya honi, marahaba mendji. Apvo ritaraswi. Tsoba. Pata, pata le gari, wandru waishiye, wanao, ukaya. Pata le gari lahaho, unibaliye, ngarudu msafara mwema. So li déplacer mbapvi, wandru waka ngalendao. Tsoba, shiko tsoba, hamba mbapvi twenda pvala. Mana ya mwaka sitona shahidi. Tsoba, le mbapvi tiki, wone wale gari wala henda. Kama pvanu, minu guru wetu. Bismillah, mashallah. Apvo nge rihu, amwona le gari tsi le déplacer. Apvo nge hata mpaka nda yapvo, ze djamaa ya piya, salam.